Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, lenaneo leo le ratang, lenaneo la beke le beke, wa amohelehile he sabateng sena se molemo sabateng sa Morena Modimo. Lebitso la ka ke Thapelo Letiti, ke nna ya tlang ho tsamaisetsa tshebeletso ya letsatsi lena. Pela ka mona ke na le moruti wa ka ya tlang ho ngwathela bohobe ba letsatsi lena ya kgethweng ke Morena Modimo ho etsa mosebetsi o. Ke moruti Nkwebe, ke hae ho yena mona le a tseba o dula a re ngwathela jwalo. Moruti a ko ba hlabe ka madume batho ba hao. Ha ke le dumedise babuhi ba kgabane ba Sesotho Sermons and Programs. Kgotso ya Morena Jesu e be le lona. Amen. Ha sa tshilo jwalo he mohi e motle e re ke o hopotse hore re otla ka mahlakore a mabedi, re otla ka YouTube ka mona, re otla le ka Facebook ke Choose My Ikgethela, mme re o meme he hore ka nako ena o ko nke motsotsonyana jwale o share link eo o shebelletseng ka ho yona, whether ka Facebook kapo ka YouTube, o nke link eo o sontso o e hasa o e romela metswalle ya hao, bakereki mmoho, bana beno, balekane ba hao, bana ba hao, hore ba tle se ke ba fetwa ke ditaba tse monate tsena tseo re di tshwereng hoseng hona wa Sabata. Ntle le ho senya nako, mohi e motle re ke o hopotse hape hore haeba o na le dipotso kapo o na le ditlatsetso kapo dikopo tsa thapelo, o tlo bo sontso o di type hona moo leng hona teng. Ha re le mothating ona e re he re tle re inamise dihlooho thapelong, re meme monga mosebetsi ona hore a re tataise. Ha re rapeleng. Ntate ya halalelang, ntate wa Morena le Moloko wa rona Jesu Kriste, ke hona bana ntate. Re kena mosebetsing o moholo wa Sabata sena se halalelang, wa ho ithuta ka wena, wa ho arolelana lentswe le bana ba hao hoseng hona Jehova, ka tsela e kgethehileng. Re beha ena eo e leng molomo wa hao eo mo kgethileng, moruti Nkwebe. Ntate o ko mo thetse molomo wa hae, mo thetse mmele wa hae, mo thetse kelello ya hae, hore tsohle tseo a tlang ho bolella tsona tsatsing lena e tle e betse wena ntate o sontso go lokiseditse hore re di utlwe. Ke tsena dipelo tsa rona re di nehela ho wena, ke ena mmele ya rona, ke tsena dikelello tsa rona le rona ba mametseng. Tate ya matla ohle, re kopa o ko o di lokise, peo ena e tle e wele mobung o loketseng hore di tle di tsebe ho hola. Qetelong ya letsatsi re tle re ka nnete ho bile molemo hore re la ka ra nka nako ho tla ithuta le wena, ho tla tseba ka wena Jehova ya halalelang. E ba le rona bohle hoseng hona ha re qala tshebeletso ena ka Jesu Kriste Morena le Moloki re a rapela. Amen. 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 Ha se ke tshilo jwalo moruti wa ka, ke kopa o tlo tsamaye ka moo Morena o fileng ka teng. Ke a tseba o mphile sehloho ke seo se reng o seke wa itematsa. Re se re tla utlwa ha wena o di manolla ka moo Morena o fileng ka teng. Ha ke lebohe ntate Letete, ke lebohe moholo wa ka sethala sena se setle seo o mmemelang ho sona. Re ke re bue le babuhi ba Sesotho Sermons and Programs. Mohi ya kgabane, ke tla ho wena ka sehloho se bonnate, seo ka sona ke lakatsang hore ke re tlo ikgothatsa ho tswa lentsweng la Modimo. Jwalo ka ha ntate Letete ya se a boletse, se bonolo jwalo sehloho sa rona, o seke wa itematsa. O seke wa itematsa. Ha ke re ye lentsweng la Modimo, moo mantswe yana re yang kang hona teng, ke batla ho mema o tle le nna bukeng ya diketso kgaolo ke ya 16. Re tlo qala temaneng ya 20, re theohe jwalo ke tle bo temananyana tse mmalwa, empa ho tsona ke batla o tshwae mantswe yana fela, o seke wa itematsa. Empa mona Bibeleng mo re tlo nka teng mantswe yana, molomong wa Paulosi a re o seke wa ipolaya. Ke moo Paulosi a buang taba tsena teng, mme ke nkile sehloho sena ke batla ho se shebisa maphelong a rona. Jwale ke re ha ke bua le wena, o seke wa ipolaya kapa o seke wa itematsa. Bophelo ba rona bo tletse ka dintho tse ngata haholo matsatsing ana o re phelang ho ona.
re potapotuwe ke dintho tse bohloko tseo batho ho ipolaya e seng e le ntho e bonolo yeo ho ipolaya ho seng ho itlela fela e ka ba ka jeno ha mamela selemoya kapa o phetla Facebook kapa o ya kae ho na le motho ya ipolaileng mme eo sehloho sena se lokelang hore ke re buisane ka sona go ngwaneso le haeba ho na le ntho o hinahinanang le yona kapa e o imetseng hle se ke wa itematsa se ke wa ipolaya e re ye lentsweng la Modimo Diketso chapter 16 temana ke qala ho ya 22 re tla be re ilo fihla temaneng ya 28 kapa le 29-30 moo ke tla ema hona teng Diketso e se re temaneng ya 22 kgaolo ya 16 bongata jwa ba tsohela matla mme ba hlodi ba ba hahohela diaparo ba laela hore ba shapuwe itse hobane ba ntshe maqeba a mangata ba ba kenya tronkong mme ba laela molebedi wa tronko ho ba lebela haholo eo ya re hobane a laelwe jwalo a ba kenya tronkong e ka hare mme a patisa maoto a bona ka difate empa bosiu bo boholo Paulos le Silas ba ne ba rapela ba binela Modimo difela mme ba kwaletsweng le bona ba ne ba ba mamela 26 mme hang sisinyeho e kgolo ya eba teng metheo ya tronko ya ba ya sisinyeha hang menyako kaofela ya bulwa mme mahlahlela a bohle a lokoloha yaba molebedi wa tronko o tsoha borokong mme ha bona menyako ya tronko e butsi a pshemola sabole ya hae a re wa ipolaya ka sabole ya hae a re wa ipolaya ka hore ba tlamilweng ba balehile 28 empa Paulos a mo hoeletsa ka lentswe le phahameng a re o se ke wa ipolaya hobane re sale mona kaofela 29 itse ha a kopile le bone a mathela teng a itihela maotong a Paulos le Silas a ntse a tlakasela a nto ba ntshetsa ntle a re benghadi e ka kgona ke etse jwang ho bolokeha morena hlonolofatse palo ya lentswe la hae re tlo fella hana mona moo re badileng hona teng mme temana tsena tse ka bang 80 tse re di badileng ke batne ke di bala di le ngata jwale hore re fane ka se neng se etsahala mona Paulos le Silas ditemaneng tse tlileng pejana ba ne ba tshwarwa kapa ba ne ba ntse ba bolela lentswe la Modimo motseng ona mo itseng ha ba ntse ba bolela lentswe la Modimo ho na le morwetsana yo thwe mona ba setse morao a ntse a re ho setjhaba bana ke bahlanka ba Modimo o hodimo ba re bolellang ditaba tse molemo ho thwe morwetsana enwa a ba setse morao o buile taba ena ka matsatsi a mangata ho Paulos a ileng a lekeha neng a kgalema moya o keneng ngwanenwana mme taba eneng ke tla ho wena mona ka yona ke hore ha o sheba taba tsa morwetsana enwa o no ka nna wa kapa taba tsa morwetsana enwa ka botsona ke nnete ya neng a e bua ka bahlanka ba Modimo empa molaetsa wa ka ha o mono hobane le taba eneng tsena le taba tse monate ka bo yona hore ho ka bua nnete ka tshusumetso e fosahetseng wa ngwanana o na le moya ho te kwa Pithoni o neng o kene ka ho yena o neng o mo sebedisa o neng o ruisa batho mme moya ona ha o kopana le moya wa Modimo wa paka hore moya o tsamaisang Paulos le Silas ebile bana ke bahlanka ba Modimo o hodimo empa Paulos ya kgalema moya o jwale Paulos le Silas ba tlo otlelwa taba ena ya hore hela hela lone banna le re etsa jwang ha e ka re jwale le ntshitse le fodisitse ngwana yo re neng re ja tjhelete ka ena Paulos le Silas ba shapetswe le ho otlelwa
ketso ena e molemo, ketso ena e ntle, thuso ya ba e etseditseng morwetsana ya ba yona e ba kenyang tronkong. Re kopana le bona mona ba le tronkong, ba kenngwa ka hara tronko ka lebaka la ketso e molemo. E ka ba taba e reng ho wena ngwaneso, hobane ho na le mathata, ho na le ditsietsi, ho na le mahlomola, ho na le dintho tseo re tsamayang ka hare ho tsona ka lebaka la ho etsa hantle. Ho na le dintho tseo re keneng ka tsona, re qoswang ka tsona, re jalwang ka tsona ka lebaka la ketso e ntle. Ho na le motho yeo mahlomola a hae kapa ditsietsi tsa hae kapa tsa habo di mo tletseng, hobane fela ho thwe o ile wa thusa motho ya itseng ha e sebe o na le dikamano le yena. Mohlomong ye mong o kene tronkong kapa o na le nyewe hobane fela o kile wa bona o tsamaya le motho eo ho kabelelwang hore ke setlokotsebe, ka lebaka la hore fela o kile wa fana ka metsi ho motho ya itseng o tjotjholong, hore fela o kile wa kadima motho ya itseng tjhelete, wa kena tjotjholong, hore fela o ile wa etsetsa motho molemo o itseng. Ho na le tsietsi eo o tsamayang ka hare ho yona, mme o ingwetse, batho ha ba utlwisisi seo etsahalang. Ke o kgothatsa ka jeno ngwaneso hore se kgathatsehe, se ke wa tiela kapa wa itematsa kapa wa ikgoba kapa wa utlwa ka o lahlehile. Silas le Paulus ba tsamaya boemong bo batlang botshwana, ba kena tronkong ka taba tse molemo tseo ba di entseng. Ngwanana a bina, a thabile motseng, a thabile hae, a ya kwana le kwana, yena a fodile, ba mo fodisitseng ba kentswe tronkong. Empa ntho ba etsang ha ba kene tronkong mona ho teng ya re ha ba fihla ba se ba holeuwe, ba patisitswe mantswe, ba sitwa ho sisinyeha, ba sitwa ho ya kwana kapa kwana, ba tlameha ka ha jwale mantwana a kopantswe ha mmoho ka difate, ba tlameha hore ha ba tjhentjha bodulo ba dumellane hore monna ha ke re tjhentjha bodulo e ka re ke kgathetse ka hlakoreng lena, re tle re dule ka nqena. Paulos le Silas ba bona hore ena taba e ka hodimo ho rona, ho na le mo re kgammatla teng, re ke re shebe ho modimo wa rona, re ke re huwe ho yena, jwale re mo rorise ka dipina. Ho tlo ba qala ho bina, ba qala ho rorisa morena, mme ba neng ba ina le bona ka mono, ba makalla batho bana hore bana ba rotha dikgororo tsa madi, ba metopa ya diphafa, ha ba lle, ha ba komakomi ka boemo ba bona, ba bina dipina tsa thabo. Batho bana ba hlollwa ke thabo le nyakallo e bathong bana bao ba bonahalang eka ba tsietsing. Ya re ha ba ntse ba shebeletse batho bana, ba bona monate o batho bana ba leng ka hare ho ona, le hodimo ka yona nako yona eno la araba, modimo a etsa ka bomo hore a theohe, a sisinye lefatshe. Metheo ya tronko le yona ya sisinyeha, ho thwe mamati a buleha. Re bolellwa ke Bibele re e balang, mahlahlela a matsohong a bona le maotong ya ba a wela kwana, mme ha ho etsahala tsena tsohle, ho sisinyeha ho hohle, mme le ha ho etsahala sena fela ho Paulos le Silas hore ebe mahlahlela a wele, empa le ho bane ba mo ba potapotile ya ba mahlahlela a yawa, empa batho bana ba tshwarwa ke e neng e makatsa hore na e ka ba ho etsahala jwang hore ebe ha ba ka ba baleya mahlo a bona a le ho Paulos le Silas. Bao bona ba neng ba ntse ba ipinela difela, ba neng ba ntse ba rorisa modimo, ba neng ba ntse ba boka morena ka hara boemo bona. Mme ke hona mona mo re fihlang teng re bona monate wa hore batho bana bona mathateng a bona ha ba ka ba phetsa ho rorisa modimo, ha ba ka ba phetsa ho nyollela mehuo ya thabo ho modimo ka hara tsietsi ba leng ho yona, ka ho tseba hore re mona ha hona mo re nang le molato le mang kapo mang, re mona ha hona le motho le a mong yeo re mo sitetsweng. Rona re shebile fela ho monga rona eo re etsang thato ya hae. A ngwaneso ha eba ona le tsietsi o tsamayang ka hare ho yona, ene ha o utlwisisi hobane o ntso re ha o tsebe na o fositse kae, se kgathatsehe. Silas
le Paulos ba ba toronkong ba sa tsebe na ba fositse kae, bona ba tseba ba entse ho molemo. Kgatholoha ngwaneso, bina difela, boka morena, rorisa modimo, yena a tla iponahatsa modimo ho ba o etsetsa mollonya, ho ba o etsetsang tse mpe, hore o ke modimo ya yena a etsang ka mokgwa a ratang ka teng. Ha batho bana ba se ba ditse mona ba shebeletse Paulos le Silas ka nako yona ena e se ile bona ba lokelang ho bolela na ho etsuwe jwang. Ha Paulos hoja Paulos o ile a re tswang le tsamaye, ke dumela ba ka ba ile ba tswa ba tsamaya ba tshwaruwa bana ba bang, empa ya ba o thotse kapa o itshalla pele ka pina le yaneng a ena le yena Silas, ya ba le bana ba dutse ba lebelletse rona jwale ho tlo etsahala jwang. Ke moo Bibele seng e re bolella hore molebedi wa tronko mo aneng a robetse a sa kang a utlwa tshisinyeho ya letho yena, ya sa kang a utlwa letho, o makala ho bona ha re mahlotlo mona hore bathong menyako ya diheke e buleile hebehebe. Ho ileng hwa tla kelellong ya hae ke hore ba tshwaruwa ba baleile, a utlwa hore ho fedile ka bophelo ba ka, ho fedile ka nna, ha nahana hore na ho tlo etsahala jwang ka bophelo ba hae ha boemo bo se bo le tjena. Eka Paulos wa mmona mo wa leng hona teng, jwale wa mohoa ha se a nkile sabole a batla ho ikgaola molala ka yona. Paulos o se a re ho yena, hei, o seke wa ipolaya, o seke wa itematsa, re sale mona kaofela, seke wa ipolaya, re teng mona kaofela. Ho thwe a kopa le bone, ya ba wa tamela ho tla sheba, a fumana, ke dumela hore a leka le ho bala, a fumana hore ha hona le ya mong ya tsamaileng, ba ne ba le teng kaofela. Ya ba o hlolletswe taba tsa ka di hona mona hore Paulos ha bona taba ena o hoa ho yena, o re hela ngwaneso, o seke wa itematsa, re sale mona kaofela. Jwale re ke re shebe dintlha tse tharo, e tla ba ke qetile thero ya ka letsatsing la kajeno le wena ngwaneso mo o kgothatsang teng. Tabang tsena tse re di shebileng hore mohlanka enwa wa molebedi wa tronko o nkile sabole ka lebaka la seo a neng a se nahana hore hei ba tshwaruwa ba tsamaile, mme taba ena neng a e nahana e ne e se nnete. Batshwaruwa bana ba ne ntse ba le teng. Ho na le batho ba bangata ba ipolaileng ka lebaka la ho nahana, ka lebaka la ho ba le mehopolo e fosahetseng kapa mehopolo eo e seng ya nnete, hore ba nahana hore o tjena, ba ntse ba reng ka wena, ke ntho tseo di nahanang ene di a o ja, ha o none. Ke mehopolo eo e nahanang ka batho hore ba e nahana ka wena. Ngwaneso ke re ho wena, seke wa itematsa, ha ona kgotso hobane o ntse o rena bahaisane ba reng ka wena, ntho eo o ntse o e nahana ha e o fe kgotso. Ngwaneso, seke wa itematsa, o sitwa ho natefelwa ke mosebetsi wa hao hobane o tletse ka menahano ya hore na ba ntse ba reng ka wena mosebetsing, o sitwa ho sebetsa ka kgotso. Ngwaneso hle, seke wa itematsa. Ho na le dibaka tseo seng o sa e ho tsona, o sa di etele ngwaneso. Ke re ho wena hle, tlohella nthwena o ntse o e nahana, ha hona letho o ntse o inahanela ho siyo. Lokisa ka mona, o tlo seke wa itematsa, wa itlhokisa kgotso, mabaka a fokola. O re Paulos ho yena, monna, re sale mona kaofela. Taba tsena o tsontso di nahana hona re baleile, ha se nnete, re sale mona kaofela. Mme ba bangata mabitleng ba ileng teng ha ba ka ba tsoswa, ba botswa hore na hantle le ipolaetseng, o ikiseditseng tjhefu, o ikgametseng ka lerapo, o iketseditseng jwalo, o itielletseng ka koloi. Motho na tla re ne ke nahana hore ho etsahetse tjena. Ho sena le ntho e jwalo. Ha o sa arajwa o entse text, o so nahana hore motho enwa o na le motho e mong. Ngwaneso, tlosa menahano eno ntse o e nahana. Text wa etsahala hore be ha e arajwe. Haleluya. Ha o etsetsa motho fono eba ha e arajwe, e lla fela, o so ba le menahano e seng e o hlokisa le takatso ya dijo. Ngwaneso, ha etsahala motho a phathahane ebe ha arabe fono, ntho eno ntse o e nahana e tla o lematsa. Ke ka ho ke reng ho wena,
se ke wa itimatsa. Se ka ba itimatsa, wa itlhokisa kgotso ka ntho ntse o e nahana. Ya bobedi, molebedi yona o batlile a ipolaya ka ho nahana hore na ho tlo etsahala eng kamoso, mme taba ya ho nahana bokamoso ba hore he banna batshwaruwa ba le ba ile tlo nna we ba ilo mpolaya, jwale e ka hore e re ke ipolaye pele bao ba tla mpolaya. Ke ha kae ngwaneso, ke ntlha ya ka ya bobedi, re itimatsang hobane re sentse re re ha hona thuso, ho na le ya entseng qeto ya hore yena a kekebe a kena lenyalong hobane o santse a nahana hore lenyalo le ilo mosotla. Ho na le ya sa keneng dikamanong le batho hobane ya re setswalle se senya dikamano. Ho na le motho ya sa batleng ho etsa eng kapa ka lebaka la menahano ya hore ho tlo etsahala eng ka moso. O sulafallwa ke bophelo ba hona jwale ngwaneso, se ke wa itimatsa. A ko phile bophelo ba hao, o ko tloelletsa ka moso ka thata tse kang di tla o sulafaletsa. Phela bophelo ba hao hona jwale, ene o iphelele ka kgotso, o iphelele ha monate. Se ke wa ikamoha kgotso ka lebaka la ntho o sa e tsebeng hona ho tla etsahala jwang. E mong o sita o thola mosebetsi hobane o entse qeto ha re hanga ka apply mona ha ba no nkamohela lo nkamohela. Jwale ha wa etsa letho, o itimaditse, o ipolaile, ha wa nka kgato ka lebaka la ho nahana hore na ba lo etsa jwang, ba o sa tsebe le ngwaneno wa batho ha ka ba le matswa, ha ka ba bolawa. But hona le ntho re tla e bona qetellong mane hore yena enwa ha qeta ho ba bona hore ba teng, o ba botsa hore na ke le etse jwang, ebile ke yena a ba ntshetsang ka ntle, ke yena ya ba ntshang tronkong. Jwale o ile o ba fa metsi, o ile o ba fa dijo, ba jelle ka ntle ho tronko. Taba yela ya hore o tla bolawa e se ile ka e jwale ha boemo bo se bo le teng, e se ile yena nkang kgato ya hore ke ba ntshetsa ka ntle fela ke sena taelo ya lekgotla ya hore ke ba ntshe batho ba. O na sa se nka ka sebete seo, e leng hore ne ke batla hore taba yela ya hore batshwaruwa ba ile ke tlo bolawa e nempa e le maikutlo fela. Ke bana ba ile ba tswa ha ka bolawa, ebile ba ntshwa ke yena ha ka bolawa, ebile ntle le mono ho ile hwa tla molaetsa o reng he ba lokolle batho bano ba itsamaele ya hore hela ha ba sa le tronkong, o tsebe le se ba le ha hae motho eno ya ba ha re sa e kena kapa bibele ha e sa re fa yona. But ka lebaka la dintho tse motho a nanang hore di tla etsahala, batho ba bangata ba ditsietsing, ba mahlomoleng, ba phela ha bohloko. Mme molaetsa wa ka sabateng sena o re ho wena, se ke wa itimatsa ka lebaka la dintho tseo nahanang hore di tlo etsahala ka moso. Se ke wa itima kgotso ha jwale, wa itima ho phela hantle hona jwale ka lebaka la hore na ho tlo etsahalang ka moso. Batho re iphisa ha bohloko, o ntse o re ha nka etsa tjena ba tloha ba nketsa tjena, ha ke re ke ya kwana ba tloha ba nloya, ke sita. Ngwaneso tlohella dintho tseo ntse o di nahana tse tlang kwana, phela hona jwale. Se ke wa itimatsa le itlhokisa kgotso ka tseo sa di tsebeng. E re ke tle ho ya ho qetela, ntlha ya ka ya ho qetela, o re Paulos mantsweng ya hae, se ke wa itimatsa kapa o se ke wa ipolaya. Hobaneng re sa le mona kaofela, hore mantswe ano ha o ka wa tshwara, o re Paulos hela monna molebedi, re mona re teng kaofela, re tronkong mona. Ngwaneso ke batla ho nka mantswe a tshwanang, ke re o rona le mathata, e re ke mohlomong ke dikoloto, o re o ingwetswe ke dikoloto, o ka re o hatoa mona ke sekoloto, o phahamisa lehafi ke sekoloto, o apere ke sekoloto, o a tsamaya ke sekoloto. Ngwaneso jwalo ka ha Paulos ya jwetsitse monena hore re mo kaofela, le nna ke hlaha ho wena jwale hore o nahana hore o dikolotong ha o mong, re mo kaofela. O nahana hore o ingwetswe kaofela, re mono moo teng. Empa ha o re bone re tsamaya e ka reng re hlotse lefatshe, le ha o ka re bona e ka re tsamaya re ka re hlotse lefatshe, a re mpa re hatile tsa rona le rona, re mona kaofela.
ke re e o ka iketsang yona le test fela ke hore ha o ba le bothata bofe kapa bofe ke eme ka pela community hona jwale o ntshebeletse founung ka nako o ka Google ba hao kena Google bothata ba hao hore na bo solofuwa jwang o tlo bona di-comment tse ngata ho tse buang ka bothata bono bo ntseng o nahana hore ke ba hao o le mong jwale di-comment tseo ha o di bala ka bothata ba hao ke re ho wena ngwaneso se ke wa ipolaya re sa le mona kaofela ha o fihla social media kaofela ha rona wa re bona re na le mathata re mpa re tshedisana ka ona ha se wena o le mong wena o fihla mona hore re commentile bothateng bo tshwanang re commentile re ntse re bua ka ntho e tshwanang o nana o kwena fela o morao re mo kaofela empa ile hore re ya ditleliniking tse sa tshwaneng ngwaneso le ka dinako tse sa tshwaneng o se ka ba batho morao ngona re kulang kaofela re kulang kaofela ha o tswa mona o nka ditlhare tsa hao o ipata ka toilet o wa dinwa nna o ka toilet o lo dinwa toilet ka mona ke inwa ka penyana hore e tle ga o khutla e ke ha wa etsa letho molaetsa wa ka hore re mona kaofela ka hona ngwaneso se ke wa itematsa ke molaetsa wa ka ke molaetsa o modimo a reng ko fe ona ngwaneso ha ke tsebe bothata bo tsamayang ka hare ho bona empa hopola hle ka lebaka la seo se nahanang se kebe wa itematsa ka lebaka la ho tshaba bokamoso se kebe wa itematsa ka o nahana hore mong ke wena fela jwale o batla ho iphedisa le ho itlhokofa ha se wena o le mong ihle re bangata manyalo a re pudukanya mojolo o a re pudukanya ha o mong empa pheko e teng Jesu re itshepela yena jwalo ka Paulo Silas ha ke re bine ka hara mahlomolana ha ke tsebe wena tronko eo o dutseng ka hare ho yona ya ntho tsena tse ke lekang ho di atametsa pela hao ha ke tsebe yona o tsamayang ka ho yona fela empa ke re le boemong bona bono bina rorisa modimo bo ka morena mme ka ena nako ena nka mantswe yana o ikgothatse ka ona ha ke no itematsa o tsho jwalo o tsamaye ka sebete hore ha ke no tlatla ke itematsa ka lebaka la ntho ntse ke inahana e re le ha batho bone ka ba tsheya ka wena o ikgopolela mantswe yana hore ha o mong re mona kaofela ane se ke batla etsa thapelo le wena bona mantswe ngwanana hore o se ke wa itematsa mme lebaka le leholo la hore o se ke wa itematsa ha o mong re mona kaofela kana ba ha re bonane ha re hlaha re apere re hlapile fela hona le ntho re hina-hinanang le yona empa seo ha se ke sa thibela hore re ka boka morena ga bina dipina tsa thabo le tsa nyakallo seo hina-hinanang le sona nka mantswe yana se ke wa itematsa phela ha monate phela ka khotso se ka ba wa itlhokofatsa ya ba o so tsamaya ka mogho bontsha hore o phahametse mathata ke thapelo ya ka ho wena ke kopo ya ka ho wena inkela molaetsa ona hore ha o mong re sa le mona kaofela ha re etse thapelo morena le mmoloki wa ka ke lebohile haholo ntate o mphile mmohiki enwa ya shebile morena yeo le yena a leng ka hare ho tronko ya mofuta wa hae morena yeo a keneng a sa ka a rera le hona o plena hore o kena ka hare ho bothata bo wa keneng ho bona haeba o ile wa fihlela Paulos le Silas yaba morena o fihla o sisinya le ho tlamolla mahlahlela modimo wa ka ha ko kene le lapeng la mmohi a ko kene mosebetsing wa mmohi a ko kene dikamanong tsa mmohi hore ntate mo leng hona teng o sisinye ha o tse o sisintse morena ya lokileng siya molaetsa ho ngwaneno wa hao o se ke wa itematsa haeba o bua ka mathata a sa aparetse batho ba le bangata haufi morena wa rona o tla re hlolela ka Jesu Kriste o tla re beha sebakeng seo re tlang ho lebala ka ditsietsi le mathata le tsohle tse re hlokofaditseng tsa lefatshe lenana kgothatsa mohi ya kgabane ya mametseng ka hloko hona jwale hore ntate
a ko mo phahamise, mme ba neng ba tsheha ba nahana hore wa fella mona, ba mo atamele ka dintho tse bohlokwa tse mo tshedisang. Re itlohella diatleng tsa hao ntate, hodisa lenaneo lena le letle la Sesotho Sermons and Programs, hore le ke re le pharalle le maqhubu a teng Morena, mme ditaba tse di hlohonolofatse e mong le e mong ya tlang ho di fumana. Re a leboha ngwaneso ka ho shera molaetsa ona, mme Morena o hlohonolofaletse hore ebe o sherile, ebe o fitiseditse ho ba bang. Ke o kopela tlhonolofatso ka lebaka la ketso eo. Haeba hona le ngwanene o mo hopolang hore molaetsa ona o ka mo thusa, a ko mo sherele, mme se ntse ke rapela lebitsong la ena eo ya tlang ho fumana, hore ngwaneso le wena hle, ha o mamela molaetsa ona, tswa ka kgothalo, se ke wa itematsa, se ke wa ipolaya, re sale mona kaofela. Ka Kriste Morena, amen. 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 Ka nnete molaetsa o matla moruti wa ka, ka nnete ka o le mokgutshwanyane ha monate fela, o tobile ditabeng hore o seke wa itematsa. Amen. Amen. Ka nnete re a leboha moruti ka ditaba tse monate tse nyong. Re ke lebohe le wena he mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, ha e le nako ena re fihlile pheletsong ya lenaneo la rona, hore ebe o ile ka ipha nako, o dula o ipha nako beke le beke ho ba le rona, o tla ithuta le rona. Ke tshepa hore o hlohonolofetse jwalo ka ha moruti a se a o rapeletse, ha o mametse mona, a bile a o kgothaleditse hore o nno o arolelane le ba bang hore ba tle ba utlwe ditaba tse monate tsena, le linki o ba fe yona, ba tle ba tsebe hore ba di fumana ho kae, le tsa beke e tlang ka tsela e tshwanang, o dule o ntso o etsa jwalo. Re ke lebohe le bana bao ke sebetsang mmoho le bona, basebetsi mmoho le bona, ao banna ke kgaitsedi ya rona, ke mme Mamojela Selebalo wa Mokwena, ke ntate Moribe Lethapa wa Motlokwa, le motlong yena ya bitswang ntate Seiso Mokuditi. Ke a le leboha bana beso, mosebetsing ona o re sebetsang mmoho, ha re tshwareng re tie, re nne re yeng pele. Ha re se re fihlile mona he mohi e motle, ke re ho fihlela nako e tlang, ha re teana nna le wena ka nako e tshwanang, ka tsela e tshwanang, ka mokgwa o tshwanang, ya reng ho wena e tshweu kgotso, ke wa hao ka mehla, ke thapelwa letete la mohale. Re a leboha. Amen. Amen.